Cinîya ey merdibî. Keye de çinbîyayîşê cinî ra êdî perîşan bibi. Pa çar tutanê werdîyan wina vîya û mîyanê hezar zehmetî de cuya xo vîyarnayne. Nat wet çimê xo çarnayne ke goreyê xo ra yew cinî peyda bikero, la hetanî nika çîyêk hasil nêkerdibi. Her roje badê ke kar ra ageyrayne keye, gureyê keyeyî kerdêne, dima şîyêne qehwexane de roniştêne û nas û dostan rê derdê xo vatêne. Vatêne ke belkî ey rê ardim bikerê, cayêk ra salîxê yew cinîya goreyê ey bidê. Yew cinîya cîrana ey zî vîya bî. Çend rey teklîf kerdibi ke a cineke ey dir bizewicîyo. Zerrîyê aye zî estibî la tersê lajê xo yê komunîstî ra vatêne nê. Welat de zafê telebeyan bibî komunîst û wendiş ra vêşêr sîyaset kerdêne. Wina kom bi kom resayne pê, yew name nayne xo wa û seba ke xo rê terefdaran peyda bikerê mîyanê şarî de, hîna zaf zî qehwexanan de propaganda kerdêne. Enê komunîstan wexto ke veng dayne yewbînî vatêne yoldaş. Şan de hewna grûbê komunîstî ameyî qehwexane. Çi kesê ke qehwexane de bî dorê xo de kerdê kom û lajê a cinîya vîya sey serekê înan bi vengêkê cidî dest bi qiseykerdiş kerd, va, "Ma komunîst ê. Ma wazenê komunîzmî biyarê enê welatî. Çimkî komunîzm sey yewbînanbîyayîş o, edalet o. Rejîmê komunîstîye de her çî sey pê pare beno. Yew cîran mird yew veyşan nêbeno. Seke yoldaş Lenîn vano, ma komunîstan nika ra dest pê kerdo. Kamî het de çî vêşî bo, ma ey ra gênê danê çinbîyayeyî." Lajekî bi heraret qisey kerdêne. Çi vatêne heme ro weşê camêrdê vîyayî şîyêne. To çîyo nemunasîb nêdî tede. Camêrd bi heyecan qîra va, "Yoldaş, tîya ra pey ez zî komunîst a, ez zî partîya şima ra ya." Zaf keyfê komunîstê ciwanî û embazanê ey ame ke sayeyê ajîtasyonanê ey de komîka înan yew komunîsto newe qezenc kerdo. Axir peynî de şarê qehwexaneyî vila bi. Camêrdî zî sey komunîstêkê neweyî xwu da kaleka xurtê cîranê xwu yê komunîstî û pîya ver bi kuçeyê xwu kewtî rayîr. Kuçe teng, tarî û xemli bi. Gama ke ameyî nizdîyê keyeyanê xwu û êdî yewbînî ra xatir waştêne, camêrd fetilîya komunîstê ciwanî ser, seke lavey bikero, va, "Yoldaş, to dî, to qehwexane de va, kamî het çî vêşî bo, ma ey ra gênê danê çinbîyayeyî. Ti ha zanê, ez bê cinî ya. Dadîya to zî bi çend serrî ke vîya ya. Eke ti musade bikerê, ez û a ma bizewicî." Labelê hema ke camêrdî vatişê xo temam nêkerdbi, komunîstê ciwanî kulma xo şidêna û da fekê ey ro. Gonî û didanê eyê ke şikîyayî fek ra rijîyayî.